Sitno. Da, evo već je. Novi kraj. Evo snima već, gotovo. Aha, a koga hoćeš? Mene, kjer. Brit. A, gdje onaj? Malo. A, ušao kuću. Ja mu našao kuću. Evo se ovime, jedin. Ona su se uvijek šta rezu. No još. Pa nekad lajim. Sam mi je sito. Kako ti dođeš? Dobro, sutra će biti lep dan. Da, mrak ti je, mrak. Ja sam došao danas ranije, jer ako mi